Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa pamoja nanyi katika muda huu ambao tuko hapa pamoja nanyi kwa muda huu kabisa. Ni Kolomboka yule ambaye kabisa ni mpendelevu wenu kabisa. Nyinyi wenyewe mmeona kabisa ya kwamba tuko wote kuwa pamoja kabisa, bila shaka kabisa, ndugu zangu kwa roho kabisa. Nyinyi ndugu zangu wa ndani kabisa, ambao haiko hata wa kutafuta. Ni kuambia tu, kama unaweza ukaponde subscribe yako, unaweza ukafanya share kwa watu wengi, ili kwamba tupate kuwa 5 juu ya 5 sote hapa kwenye uwanja wa habari kabisa. Na leo tunaenda kuongelea kabisa mambo mbalimbali ambao ni mambo ya mapambano huko Kaziba. Kumesikilikana masasi mengi katika milima ya Kaziba, na hapa kabisa tunahitaji ya kwamba kila mtu atie masikio yake kule Kaziba, tujue ni kitu gani ambacho kinachoendelea hapa ngambo ya Kaziba. Mambo ni vile, ndugu zangu, yaani ni kusema ya kwamba wadhashu, watoto wa mama pamoja na M23 wanaendelea kabisa shambra huko Kaziba. Ni mapambano kabisa, kwenye mapambano tangu 5h du matin jusqu'à maintenant, ni mapambano kabisa, tena sana kabisa. Watoto wa mama wanaendelea kufanya kazi ya kumfyeka adui na kumkunguta kabisa. Kunaonekana magari bisi nyeupe katika usiku wa leo, ambazo zimeonekana mahali mbalimbali, ambazo huko ngambo za Bukavu huko kabisa ulionekana magari nyeupe usiku wa leo, ambazo zilionekana katika maeneo mbalimbali za mji wa Bukavu. Donc ni kusema kuko magari zenye zilionekana busiku, na hatukujua ni magari za kutokea wapi, na hizi gari hatukujua mahali ambapo zinatoka, lakini wamoja wanasema ya kwamba hizi bisi zilikuwa zimetokea ngambo ya huko Rwanda, ndio wanasema, lakini mpaka hivi hatujakuwa na uhakika ya hayo mabisi kwenye ziko zinatokea. Lakini inawezekana hizi bisi, sababu zimeonekana ngambo ya Mumosho, zimeonekana ngambo ya Panzi, na zinabeba watu wengi kama vile wazungu wengi na weusi katika usiku. Watu waliona kabisa hii mabisi, wakasema hapa kunanuka kitu, hawa watu ni wanani? Donc wakongomani washakuwa très vigilant. Donc kinye banaona kyote binabidi baanze kujiuliza, hawa ni wanani, ni wakina nani, na wako wanaenda wapi? Hii ni kitu ya mzuri sana. Donc ni kusema hapa tuko na vitu mingi sana yenye tunapasha tuongee kama familia moja kabisa, tuulizane, eske wazalendo wanaweza kufanya nini ili wapate kushinda hivi vita? Kuna vitu vitatu nataka tuongelee kuhusu hivi vita ambavyo viko vinapigana. Lakini mbele ya kuongea, tunaweza kukukumbusha kuponda subscribe. Kuponda subscribe kabisa, na inaweza kuwa mzuri sana kabisa unapoponda subscribe na kupartager massivement, audio yetu ama video yetu, kuipartager massivement inaweza kuwa mzuri sana. Na zaidi ya yote unaweza kutuunga mkono katika mambo yote unayotaka. Kama unataka kusapoti
Holly Official, basi ni karibu kwa kutusapoti ili kwamba tupate kuendelea na maongezi yote. Ni vile ndugu zangu, asante sana. Unaweza kuita kwenye simu yetu ama unaweza kutuandikia kwenye WhatsApp, vyote vinaitikiwa kabisa, na hapa kila kitu yote iko shambra, iko vizuri kabisa. Acha kwanza tusome message ya watu, baadaye tuingie kinaganaga, tuulizane ni kitu gani tunaweza kufanya ili kwamba tupate kuendelea katika na wazalendo wapate kushinda vita hivi. Mutama Imani anaandika, anasema bachakula kweli. Siyo anataka kusema nini? Tunakuwa na ndugu yetu Bahene Elia anasema hii blage yote iko juu ya komandema militaire yetu, iko sa inakuwaka korompi, njo tunaona wanakimbia juu. Aliongea mambo iko nguvu kuona Vital Kamerhe alikimbia juu aliona mambo iko nguvu kuona mheshimiwa Nkurunziza ameonyesha wazi kama anataka jiunga sawa sana. Sasa njo kukimbia yake, na mujue kama ahadi ya Mungu kwetu lazima itimie. Hatuna uoga sababu Mungu wetu asemake uongo, akisema lazima atende. Wengine wameisha kata tamaa juu ya misukosuko, ila ahadi ya Mungu wetu iko pale pale. Asante sana. Ndiyo anasema Vital Kamerhe alikimbia juu aliona vitu vinakuwa matata juu Jeva ama president wa Burundi Ndayishimiye alionyesha vitu vya rouge et blanc. Kriske John anaandika, anasema anza tupatia habari kwa hii shene asubuhi na magharibi. Ndiyo kabisa, habari unaipata asubuhi na magharibi, utakuwa unaipata kabisa ndugu yangu. Bila shaka kabisa, habari utaipata 5 juu ya 5 huko Bujumbura. Tunasalimia watu wote wa huko Bujumbura kabisa, huko Gitega. Tunasalimia watu wa Gitega, tunasalimia watu wa Nakala, tunasalimia watu wa huko Malipoti. Tukiwaambia kabisa niko na amu yakamkekeka Burundi. Batoto ya Burundi kabisa, tunasema jambo kwenu, kila kitu yote tuko nacho hapa lazima. Kitu gani wazalendo wanaweza kufanya juu washinde hii vita? Kuko vitu mbili. Unaona, FARDC njo iko inasumbua wazalendo. Donc ni kusema, nina bambiaka pa kila siku, tanke bazalendo abayapataka kamp militaire yabo na depot d'arme yabo, FARDC hakuna kingineza basaidia. Erere mwenye bazalendo banafanyaka, yenye mimi spendake kabisa kubazalendo, yenye banafanyaka, il faut dire la vérité, ni wakati banapata maarme zenye zinatoka mu mikono ya adui, banazikamata banazibeba ku FARDC, kuliko bazitie fasi moya bazigabule mzuri bapiganie nchi yabo. Abo banakamataka zile maarme zenye balilogota makash d'arme zenye balipata kwa adui, banenda tena banazipresente kule ku FARDC. FARDC ina bloke ile maboro, paske unaona ni abo banapatiaka ba adui, banapatiaka maarme. Jutulisha yuwa na tulisha vumbula kama FARDC injo yenye iko inapigana huku ngambo za Mikenge na ngambo za Minembwe huku kwa kudestabilize bazalendo. Alors babo banajita kwamba wao ni wa M23, lakini ni FARDC en vrai dur.
Alors, communication entre FARDC avec les drones. Koma drone inaweza toka mwinchi ingine iende ipige batoto ya mama, ibapige mikenge, ibapige minembo. Manake ni kusema mwa ile njia ile tronso FARDC haina ma antimisile. Kama kweli iko FARDC ndio inapigaka bazalendo, jua ni abezi tia ma antimisile. Donc usudi ile madrone bafatane nazo. Hapa tungelihitaji kabisa bazalendo mkuwe macho, tena mkuwe chonjo sana, sababu tulishayua kama nyuma ya hivi kuko kitu. Iya meme ba chef ya bazalendo benye basha biko nyuma ya FARDC na balisha kula tufranga. Ibambiaka juu ya $5,000 ambayo ilitolewaka. Deja ile $5,000 ambayo ilitolewa ilikuwa ni rushwa yenye nakuya mujina ingine. Faites attention. Franga ni kitu nyoneza kula na kitaisha, lakini budongo haishaki. Wazalendo ni lazima mfungue macho ku FARDC, na ikiwezekana mupige FARDC. Nilibambiaka mukipiga FARDC munaweza kamata Bukavu na munaweza kamata Goma, kisha muna proklame munasema hii fasi hii itaongozwa na wazalendo. Guvernema ikiba bembelezi pale itakuwa mzuri, itakuwa Kongo menongozwa na wazalendo tu, gouverneur mzalendo, ministre mzalendo na watu wote mzalendo, sababu ilikuwa nataka enda mu mikono ya adui. Munaweza kuchanga akili na Burundi, munaweza kuchanga akili na Burundi, munaweza kuchanga akili na wengine ba partenaire, munaangalia munafanya politike ya kugomboa eneo yetu usudi isiende mu mikono ya adui. Hii mie kwangu ni wazo nzuri sana. Kwangu mie na wazia inaweza kuwa vizuri sana, sababu president de la republique ama Kinshasa hawatuwazie kitu, sababu tuko tunakufa. Drone inatoka mwinchi ingine na kia napiga huku, hakuna mwenye atatuangalia. Donc ni kusema tuko sawa vile batu benye baliachiwa. Alors kusudi vitu biende mzuri, kuliko baende mpaka Kinshasa, kuliko baende baribishi tukwe ba esclave ya batu ya bageni huku, ni lazima basi tunaweza kufanya kitu inaitwa sisi tujipiganie na tushimame. Ona gisi batoto jutu ya kuselebre balipigwa masasi. Unaona, donc hatuna uhuru hata moja katika eneo zetu zote ambazo tumekuwa tumetumika. Omo mali pote ambapo tuko kuko minere. Juu ya nini amwezi pigana na nye munachimbele minere? Munafanya collaboration na Burundi, munafanya collaboration na Tanzania, munafanya collaboration na zingine mainchi mbalimbali kwenye inaweza kuwezekana. Kumsa hizi minere zenye nye munachimba hapa munaziujisha kule. Ponda subscribe, niko na hasira. Ukinifata ku TikTok, fanya nguvu yote tuwe sote pamoja. Asante sana ndugu zangu. Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi na Mungu aendelee kuwabariki kabisa. Asante sana.